Agatura kuririkanwa ta musiasa uria utikaraga mpione ya gisiasa. Kinya nyuma yawe kuremwa buru gukarira giti kia urais, Raila Amolo Odinga atarara atigitwe murutira jwa gukara akui na rais kana kinya kwigua mwero jwa garu ya rais. Bungi bwijikene nwe na bwithiritwe bukimutethia kienine gia siasa ni nkethi. Arakethania na Moi, riu Kibaki, na kinya kwija na thirikari ya nusu mkate. Uhuru nwe aragwa mutegone juu jwa nkethi, na nandi Rais Ruto kinya we ni atamburukitie njara yawe na gukethania na Raila. Untu bathithitie na witikaniria kiri uriti ngugi, untu nkuruki kinya bathithitie ntuku ya Juma. Bo nandi bukionania kwithirwa kugatekia asiasa baria barujaga bunene na Raila. Kiria gitikumenyeka ni kethira kairi Raila akathama Ruto na kugeria kurwira giti kia urais 2027, kana ni atia bukethirwa bugikarika o ringi kwina ugwati bwa atongeria itine mwanya mwanya kwithirwa bakichunwa kathanju na iti biao gwita rutere rwa Raila. Untu bwonekete kinya bugikarika kiri iti bia uminista na bia kamiti mwanya mwanya mbungene. Muthuri Muriuki na gichunki gia siasa. Iji nani ni mbica ya rua buru ya Raila Odinga bena Rais William Ruto. Indi mbica iji ikiumira ni mbio itumite aja nandi ngucokia nyuma kuma mwaka jwa 2022. Ni Raila Odinga agicwa kura cia urais Kenya. Sa Azimio, sa Azimio, Azimio, Azimio. Uju kinya ni Ruto agicwa kura cia urais mwaka jwa 2022. Haya. Wangwana wa Thika, hamjambo? Nyuma ya ucindani bunene mono, Ruto acinda kura cia urais. Untu bubu bwatuma Raila Odinga arega kung'anirwa na eta kotini. Koti ni antu ayo yethwa ikirikithia ati Ruto nowe ucindite kura iji. Presidential Election Petition number E005 of 2022 as consolidated with Presidential Election Petition numbers E001, 2, 3, 4, 7 and 8 of 2022 are hereby dismissed. Untu buria bwatumire Raila Odinga na antu bawe baumira barabarene na kuthithia maandamano, iri njira imwe kwinyiria thirikari. Tutaendelea. Mambo bado. Mambo bado. Untu buu bweta na mbere bukinyiria thirikari, mwanka kamiti yomba kuundwa, ekwiganua, na nyumene kuja na ripoti iria ijikene ja Nandiko report. Aja Raila Odinga onekana agitonyithia kuguru kumwe thirikarine. It is our firm belief that the report has addressed the issues that formed the basis of the talks and the recommendations therein will progressively heal our wounds. Indi mwaka muthiru, nthuki mbithi na ritwa Gen Z yonekana nandi ikiumira na maruru na kwinyiria thirikari ya Rais Ruto, gitumi nontu bwa finance bill. Kumena nontu bubu, Raila murungamo jwawe kiri Ruto jwari juju. So there is no moving on until Ruto comes out openly and agrees to repeal the Finance Act and embarks on other measures to lower the cost of living. Untu buria Ruto aigirue na kweberia Finance Bill 2024. And we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference. Indi nandi aja niku kwari kwambiria kwa unyanya gatigati ka Ruto na Raila. Gitumi thirikari yonekane na murungamo jungi, aja naku kwai ni kugwata mbaru Raila Odinga gucwa giti kia AU. Siasa cia mata mono na mutongeria wa mugongo Ruto niwe watongeretie siasa iji. Na nikenda kwonania ucore bubu, asiasa acore ba Raila bakui bajukua kiri thirikari ya Ruto. Aja nandi Raila Odinga onekana gutonyithia mutwe thirikarine ya Rais Ruto. Broad based. Inaitwa bro? Si mliona watu wetu wameingia huko ndani? Tuko na Waziri Mbadi ambaye ni jirani hapa. Minister ya Finance, sio minister hii. Minister ya Finance na Minister ya Energy na Minister ya Minerals, minister chungu nzima. Na sisi tunaunga mkono president apanue hiyo broad base zaidi, ili watu wengi waingie zaidi. Hata Odege akwe. Mwaka juju nandi, kagiita karia kura cia youth iraringawa, Raila onekana gucindwa giti giki. Babaingi baraiji nandi, niku gucoka kwawe Kenya, nikenda eta na mbere gukandana na Ruto. We cannot and we will not participate in handshake with an illegitimate regime. Sasa mimi nimewaambia, hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate. Hakuna handshake. Hakuna hiyo porojo. Indi ari itu, kurikania mbica yetu ya mwambiririo jwa rugono ruru igukinyirwa. Uju ni Rais Ruto na Raila Odinga bagikethera nyuma ya ngwataniro yao ya gisiasa. Na bauga bena mworoto jwao, na ju ni kurikithwa kwa ripoti yonthe ya nandiko. Bwa jairi, nduri ijo cionthe ciithirwe iri thirikarine. Bwa jathatu, ni gwikira inya na kurikithia ugai bwa mainya. Bwa inya, ni kuthiria ugwatani utae. Bwa jatano, ni utongeria bwa weru. Bwa jatantatu, ni thirikari itikirie maandamano ja thiri. Mugwanja, ni kwariria irandu ria nthiguru. Bwa janana, ni kuthiria ungumania. Bwa kenda, ni kuthiria winyangia bwa mbeca cia mwingi, na 10 ni kwa gitio Mukenya wonthe, watho na katiba. Kiuria kiria kinene antu bomba uciuria, au bomba guciara untu bungi ta uria BBI yakari. Aja nandi Raila Odinga ari thirikarine na mutwe na maguru jo jairi. Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Nukumenya Raila Odinga naumite gucindana na muthia na kugwatana na rais bana ba Kenya. Twambitie na Rais Moi. Cooperation is that idea whose time has come, and ideas do move fast as their time comes. Hence this historic pact and consummation of merger today of our two parties. Tuta ki Rais Kibaki. Twaruka ki Rais Uhuru Kenyatta. Swahili, tumekuja pamoja na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Tumeongea kwa kirefu na tumekubaliana ya kwamba tunataka kuunganisha Kenya iwe taifa moja. Na nandi Rais Ruto. A hand applause to the two party leaders as the two Secretary Generals confirm that they have fully signed together with our legal personnel. Kiuria kiria kinene, ngwataniro iji ya Ruto na Raila ni mbi ikareta Kenya? Muthuri Muriuki, Gichunki gia Siasa.